Sang Pewaris Semeru. Anak Kabut, Bab 5. Nama di Batu. Langkah Janawu terhenti. Di hadapannya, kabut yang sedari tadi membungkus lorong tanah mendadak menipis, membuka ruang lapang yang sunyi. Tanahnya lembab, berlumur aroma mineral basah. Di tengah ruang itu berdiri sebuah batu raksasa, hitam legam, menjulang setinggi 2 orang dewasa. Permukaannya penuh torehan, ratusan guratan nama, tergores kasar namun tertata, memenuhi wajah batu itu seperti luka yang sengaja dipamerkan. Janawu mendekat, napasnya terasa berat, seakan kabut di sini lebih pekat daripada tempat lain. Ujung jarinya bergetar saat ia menyentuh batu itu. Dingin, teramat dingin, seperti menyentuh tubuh tanpa darah. Guratan-guratan nama di sana sudah memutih, bekas ukiran yang termakan waktu, tapi masih jelas terbaca. Ia membaca satu persatu. Nama-nama asing, nama anak-anak yang mungkin pernah berjalan di jalur kabut ini. Ada yang pendek, hanya satu suku kata. Ada yang panjang, berlapis makna. Namun semuanya kini sama, hanya ukiran di batu yang sepi, tanpa pemilik, tanpa suara. Di sela-sela kabut yang berputar, Janawu bisa merasakan betapa sunyi tempat ini. Tak ada suara serangga, tak ada desir angin. Hanya dirinya, batu besar, dan nama-nama yang terikat di atasnya. Semakin lama ia menatap, semakin terasa seakan setiap huruf di batu itu hidup. Ada semacam bisikan samar yang merambat di telinganya, seperti suara-suara anak yang pernah berteriak, berlari, lalu terhenti. Janawu mengerjap, dadanya sesak. Batu ini bukan sekadar batu. Batu ini adalah makam sunyi, penanda bahwa di sini ada jalan pulang yang tak pernah tercapai. Langkahnya goyah, ia ingin mundur, tapi ada tarikan samar, seolah batu itu menahannya. Seakan setiap nama di sana memanggil, lihatlah kami, ingatlah kami. Kabut menebal di sekeliling, cahaya redup dari api kecil yang dibawanya hanya mampu memantulkan permukaan licin batu itu, membuat guratan-guratan nama seperti ukiran luka basah yang baru saja digores. Janawu menelan ludah, ia sadar, tempat ini adalah lebih dari sekadar lorong. Batu itu adalah semacam gerbang tak resmi, yang memisahkan mereka yang bisa terus berjalan dan mereka yang hanya meninggalkan bekas di sini. Jari-jarinya tanpa sadar menelusuri sebuah nama. Guratan kasar, masih terasa tajam. Ia membayangkan seorang anak, mungkin seusianya, yang pernah menorehkan itu dengan harapan besar. Namun kini, yang tersisa hanya tanda mati. Dari balik kabut, suara langkah berat terdengar. Janawu menoleh, sosok Resi Tuli muncul, matanya setengah terpejam, wajahnya menunduk seperti menyimpan beban masa lalu. Ia berhenti di samping batu, menepuk perlahan permukaannya dengan telapak tangan tua yang penuh retakan. Janawu tahu, batu ini bukan sekadar penanda. Batu ini adalah pengingat, peringatan keras yang berdiri tegak, siapapun bisa berhenti di sini, siapapun bisa berubah hanya menjadi nama di batu. Dan untuk pertama kalinya sejak masuk ke lorong kabut, Janawu benar-benar merasakan, dirinya bisa saja hilang tanpa jejak, kecuali guratan di batu dingin ini. Resi Tuli berdiri lama di depan batu itu, tubuhnya kaku, seperti akar tua yang menyatu dengan tanah. Kabut mengalir di sekitar jubah lusuhnya, seolah enggan mendekat pada guratan nama di permukaan hitam. Janawu menunggu, dadanya sesak, sebelum akhirnya suara serak Resi Tuli pecah. Setiap nama di sini, gumamnya pelan, jari tuanya menyapu ukiran yang retak, adalah anak-anak yang pernah berdiri di posisimu. Janawu menegang, ia tak berani menyela, mereka datang dengan tekad, dengan tubuh muda yang masih penuh darah segar. Mereka mengira jalan kabut hanya soal keberanian atau sekadar keberuntungan. Resi Tuli menarik napas panjang, tatapannya dalam, seakan menembus lapisan kabut yang mengelilingi. Tapi kabut menelan lebih banyak daripada yang kalian bayangkan. Ia tak memilih siapa yang kuat, siapa yang cerdas. Ia hanya mengikis, dan yang tersisa hanyalah nama. Ia mengetuk batu dengan ujung kukunya. Bunyi denting tumpul terdengar, lalu menghilang di telan kabut. Disinilah mereka yang gagal berhenti. Tak ada jasad, tak ada tulang, hanya nama yang ditinggalkan. Setiap torehan dibuat oleh tangan sendiri, sebelum kabut menutup jalan mereka. Dan setelah itu, suaranya merendah, seperti gumaman doa, tak seorang pun kembali. Janawu merasakan bulu kuduknya berdiri. Dadanya semakin berat, seperti ditindih batu itu sendiri.
Kenapa harus ditulis di sini, Resi? Suaranya pecah, nyaris tak terdengar. Resi Tuli menggerakkan kepala pelan, seperti menimbang jawaban. Karena jika tidak, mereka hilang seutuhnya. Nama ini adalah satu-satunya bukti bahwa mereka pernah ada, pernah mencoba. Batu ini menyimpan ingatan yang tak dimiliki siapapun lagi. Tanpa batu, kabut akan menelan segalanya, bahkan ingatan. Kabut di sekitar bergetar halus, seolah menyetujui kata-kata itu. Janau melangkah lebih dekat. Ia menatap kembali ratusan nama di hadapannya. Seketika, setiap huruf terasa seperti luka terbuka. Ia membayangkan wajah-wajah tanpa nama, anak-anak yang mungkin tertawa, berlari, berharap, lalu sirna. Ada yang masih muda sekali, lanjut Resi Tuli. Ada yang lebih tua darimu. Tapi kabut tidak pernah peduli. Ia hanya menguji, dan mereka yang tak sanggup menjadi ukiran sunyi. Tangannya mengusap salah satu nama dengan lembut, seperti orang tua menyentuh pusara anak. Aku masih ingat suara mereka. Teriakan, tangis, bahkan tawa gugup sebelum langkah terakhir. Semuanya lenyap. Tapi batu ini, ia menepuk pelan permukaan dingin itu. Batu ini tidak pernah lupa. Janau tercekat. Ia menoleh ke kanan kiri, berharap menemukan jalan keluar dari kesunyian berat ini. Tapi tak ada apa-apa selain kabut pekat dan batu raksasa yang terasa semakin hidup. Resi Tuli menoleh ke arah Janau, matanya redup namun tajam. Ingatlah ini, anak muda. Setiap nama di sini adalah peringatan. Jalan kabut bukan jalan kembali. Siapapun yang menorehkan namanya, berarti memilih untuk berjalan sampai akhir, atau sampai dirinya juga hanya menjadi ukiran di batu. Kata-kata itu menggantung, lebih berat daripada kabut yang menyelubungi seluruh ruang. Janau merasakan lututnya melemah. Kata-kata Resi Tuli bergema di kepalanya, menindih denyut darah di pelipis. Batu itu tiba-tiba tampak lebih tinggi, lebih hitam, lebih menekan dari sebelumnya. Setiap nama yang terukir di permukaannya seakan menatap balik, tanpa wajah, hanya ukiran sunyi yang berkata, kami juga pernah berdiri di tempatmu. Ketakutan menjalari tubuhnya, dingin dari ujung kaki sampai tengkuk. Ia ingin berlari, ingin kabur dari tempat ini, tapi kabut di sekeliling terasa rapat, menutup semua arah. Nafasnya terengah, dadanya sesak, seakan udara sendiri enggan masuk ke paru-parunya. Tangannya menggenggam kain lusuh di pinggang, berusaha mencari pegangan. Namun tak ada yang bisa ia pegang selain dirinya sendiri. Batu itu, dengan ratusan nama yang tergurat, membuatnya sadar betapa kecil ia di hadapan kabut. Ia bukan siapa-siapa. Jika ia mati di sini, mungkin tubuhnya akan lenyap begitu saja, dan tanpa nama di batu, tak akan ada yang tahu ia pernah melangkah sejauh ini. Gagasan itu menghantam dirinya lebih keras daripada ketakutan. Hilang seutuhnya, tanpa tanda, seolah ia tidak pernah ada. Janau menggigit bibir, rasa asin darah kecil merembes. Ia menoleh pada Resi Tuli, berharap ada jalan lain, ada kata yang bisa menenangkan. Namun wajah tua itu tetap dingin, seperti batu itu sendiri. Resi Tuli hanya menatapnya, tak memberi petunjuk, seolah keputusan sepenuhnya ada di tangan Janau. Hatinya berdegup cepat, kencang, hampir memekakkan telinga. Ia teringat rumahnya, wajah ibunya yang pucat, suara ayahnya yang parau. Teringat alasan mengapa ia menapaki jalan kabut ini. Semua itu berbaur menjadi beban yang menekan dadanya. Jika ia mundur sekarang, mungkin ia bisa keluar. Tapi kemana ia akan kembali? Rumahnya sudah hilang, dunianya sudah retak. Jika ia menyerah, maka ia benar-benar tak memiliki apa-apa. Ia akan hilang, dan bahkan bayangan tentang dirinya tak lagi tertinggal. Ia menatap kembali batu itu. Kabut di permukaan batu berputar perlahan, samar, seperti menunggu. Ada ruang kosong di sana, celah kecil yang belum terisi guratan. Janau tahu, ruang itu menantinya. Tangannya bergetar hebat, jari-jarinya gemetar seperti ranting rapuh dihembus angin. Tubuhnya dipenuhi rasa takut, seakan setiap gerakan bisa mengikatkan tali yang akan menjerat lehernya sendiri. Tapi bersamaan dengan itu, muncul kesadaran dingin, jika ia tidak menulis namanya, ia akan hilang tanpa bekas, lebih cepat daripada bayangan kabut yang menelan jejak kaki. Nafasnya tersengal, jantungnya seperti akan pecah. Di dalam dirinya, ketakutan dan keinginan bercampur, takut mati, takut gagal, namun juga takut hilang begitu saja tanpa nama. Ia merunduk, wajahnya pucat, keringat dingin mengalir di pelipis.
Batu itu tak lagi tampak sekadar benda mati, ia adalah cermin. Cermin yang menunjukkan pilihan terakhir, menjadi seseorang yang mencoba, atau lenyap tanpa pernah disebut. Janawu mengepalkan tangan. Meski gemetar, ada bara kecil yang tersisa. Dan ia tahu, pada akhirnya, ia tak bisa mundur. Tangannya terulur pelan, meski seluruh tubuh bergetar. Jemarinya menyentuh permukaan dingin batu, tepat di ruang kosong di antara guratan nama. Saat kulitnya bersentuhan, hawa es merambat cepat ke lengan, menembus tulang. Ia menggertakkan gigi, menahan rasa dingin yang seakan menusuk sampai ke sumsum. Resi Tuli diam, hanya menatap. Seolah menunggu apakah anak muda di depannya benar-benar berani menorehkan dirinya di batu kematian ini. Janawu menarik belatinya yang berkarat. Pisau tipis itu bukan senjata gagah, hanya besi tua yang selalu ia bawa sejak awal. Ujungnya bergetar bersama tangannya, namun matanya kini menatap batu dengan keteguhan samar. Ia tahu, ini bukan sekadar menggores nama. Ini adalah ikatan, dengan kabut, dengan jalan tanpa kepastian. Perlahan ia mulai menoreh. Suara gesekan logam melawan batu menggema rendah, menyayat udara sunyi. Setiap huruf membutuhkan tenaga besar, seakan batu itu menolak menerima tanda baru. Keringat bercucuran dari kening Janawu, matanya menyipit menahan perih pada tangannya yang memucat. Huruf demi huruf muncul, J, A, N, A, W, U. Setiap goresan seperti luka baru di batu itu, namun juga luka yang ia torehkan pada dirinya sendiri. Saat huruf terakhir selesai, sejenak tak ada apa-apa. Hanya keheningan pekat, kabut yang tak bergerak, dan napas terengah yang keluar dari mulut Janawu. Lalu, samar, batu itu bergetar. Getaran halus, nyaris tak terlihat, tapi cukup membuat tanah di sekitar berdesir pelan. Kabut tipis berputar, tertarik ke arah guratan nama yang baru saja selesai. Nama itu bersinar redup, bukan cahaya terang, melainkan nyala pucat kebiruan, seolah roh sendiri sedang menempel di atas ukiran. Janawu terperanjat, tubuhnya mundur setapak, tapi kakinya segera kembali tertahan oleh hawa dingin yang mengikat. Dadanya berguncang hebat, nama itu seakan hidup, bernapas bersama kabut. Getarannya masuk ke dada Janawu, membuat jantungnya berdegup seirama dengan batu. Dalam getaran samar itu, ia merasa ada sesuatu yang berbisik dari dalam batu, suara-suara tak jelas, bercampur, seperti sisa-sisa anak yang sudah lebih dulu menorehkan nama mereka. Bukan kata-kata penuh, hanya potongan napas, jeritan pendek, dan helaan pasrah. Janawu menutup mata sesaat, berusaha menahan rasa mual yang datang tiba-tiba. Tapi ketika ia membukanya kembali, namanya sudah menyatu dengan ratusan ukiran lain, menempel abadi di permukaan batu hitam. Resi Tuli masih diam, tak mengucapkan sepatah kata. Namun di sorot matanya, Janawu menangkap sesuatu, pengakuan, juga peringatan. Nama itu kini resmi tercatat. Janawu telah melangkah melewati batas yang tak bisa ia kembalikan. Batu bergetar sekali lagi, lebih halus, lalu hening. Seolah menyimpan nama baru dalam perutnya. Janawu berdiri kaku, napasnya masih tercekat. Tangannya berlumur debu batu, jari-jarinya perih oleh gesekan. Namun di balik rasa sakit itu, ada sesuatu yang lain, perasaan bahwa ia tidak lagi sekadar tamu di jalan kabut. Ia kini bagian dari batu, bagian dari nama, bagian dari perjalanan yang menelan. Janawu menoleh perlahan, melihat Resi Tuli dan beberapa sosok lain yang muncul dari kabut. Mereka berdiri membentuk lingkaran samar, bayangan tubuhnya tenggelam dalam jubah panjang yang berkibar pelan meski tak ada angin. Mata mereka menatapnya, tak perlu kata-kata, namun tatapan itu menembus ke dalam tulang, menakar keberanian, keteguhan, dan tekadnya yang baru saja diuji. Resi Tuli melangkah maju, jubahnya bergesekan dengan tanah lembab, suara seretannya nyaris tenggelam dalam desau kabut. Ia berhenti beberapa langkah dari Janawu, menundukkan kepala, lalu mengangkatnya kembali dengan wajah setengah tertutup bayangan. "Kau telah menorehkan namamu," suara tua Resi Tuli terdengar serak, namun penuh wibawa. "Dan bukan sembarang goresan, kau memilih untuk ada, meski ketakutan hampir menelanmu. Kau resmi berjalan di jalan kabut." Kalimat itu menghantam Janawu lebih keras daripada dinginnya batu. Ia menelan ludah, merasakan jantungnya berdegup tidak sekadar cepat, tapi seperti beradu dengan detak gunung itu sendiri. Suara Resi Tuli tidak hanya perintah, tapi juga pengakuan.
Ia merasa tubuhnya menempel pada batas antara dunia anak-anak yang gagal dan jalan yang kini ia pilih. Resi lain perlahan melangkah maju, bayangan mereka menebal, menambah kesan seolah batu dan kabut sama-sama mengakui kehadirannya. Satu persatu mereka menatapnya, tanpa ucapan, hanya tatapan yang mengalirkan pesan, kau sudah ada di sini, dan tak ada jalan mundur. Janawu menunduk, tubuhnya masih gemetar, tangan masih berlumur debu batu, namun rasa takutnya kini bercampur dengan sesuatu yang lain. Janawu merasakan kelegaan, dan sedikit keberanian yang belum pernah ia rasakan. Ia bukan lagi anak yang hanya menatap kabut dari kejauhan. Ia adalah bagian dari jalan itu. Resi Tuli menepuk batu di sisi Janawu, suara dentingnya nyaris serupa dengan detak jantungnya sendiri. Setiap langkahmu ke depan akan diuji, katanya. Kabut tidak memberi ampun. Ia akan memaksa tubuhmu, pikiranmu, dan tekadmu untuk terus bergerak. Dan kau telah membuat keputusan untuk terus melangkah, bahkan ketika nyali hampir hilang. Janawu mengangguk pelan, menelan segala rasa sakit, ketakutan, dan tekanan yang baru saja ia alami. Batu di depannya, ratusan nama yang tertoreh, kini terasa tidak lagi menakutkan, tapi menjadi saksi. Nama-namanya sendiri kini menyatu dalam narasi panjang yang tak bisa dihapus. Satu resi lain melangkah lebih dekat, tangannya menunjuk ke permukaan batu. Ingatlah, suaranya berat, setiap guratan yang kau buat adalah janji. Janji untuk tidak menyerah, janji untuk menantang kabut, janji untuk tetap ada, meski jalanmu penuh rintangan. Janawu menatap guratan namanya, cahaya pucat kebiruan masih samar di permukaan batu. Ia merasakan getaran halus, bukan hanya di batu, tapi di tanah di bawah kakinya, di udara yang mengelilinginya. Sebuah energi, seolah kabut sendiri menyambutnya sebagai bagian baru dari lingkaran yang tak pernah henti. Resi-resi itu menunduk sebentar, kemudian mundur, menyatu kembali dengan kabut yang perlahan menelan tubuh mereka hingga tinggal bayangan samar. Hening kembali turun, tetapi kini berbeda. Hening itu bukan kosong, melainkan penuh kesadaran, pengakuan, dan tantangan yang menanti langkah berikutnya. Janawu tetap berdiri, napasnya terengah, tubuhnya lelah, namun hatinya mulai menemukan pijakan baru. Jalan kabut tidak lagi sekadar bayangan menakutkan. Ia adalah jalannya sendiri, jalan yang dipilih dengan sadar, jalan yang kini resmi ia jalani. Janawu masih berdiri di depan batu, napasnya memburu, tubuhnya kelelahan, namun hatinya mulai mengeras seperti baja tipis yang menahan tekanan. Lalu, sesuatu terjadi. Kabut di sekeliling ruang terbuka itu mulai berputar lebih cepat, berdesir dan menebal. Angin dingin menggigit kulitnya, masuk ke tulang, tapi bukan sekadar hawa, ada getaran, energi, dan suara yang ikut terbawa. Batu di depannya bergetar lagi, kali ini lebih keras, seperti sedang merespons sesuatu yang jauh lebih besar daripada Janawu sendiri. Suara denting halus muncul, bergema, menyusup ke telinganya, membuat jantungnya seakan ikut berdentum. Setiap guratan nama lain tampak ikut bergetar, seakan seluruh anak yang pernah menorehkan diri mereka kini hadir dalam satu kesatuan. Janawu menatap namanya sendiri, cahaya pucat kebiruan semakin terang. Getaran batu menyebar ke tanah, merambat ke kakinya, membuat setiap ototnya tegang, setiap sarafnya berdiri. Ia merasa seperti batu itu dan kabut berbicara kepadanya, bukan dengan kata-kata, tapi dengan suara batin yang samar. Lalu ia mendengar suara yang samar, lembut, namun menggetarkan, Ja-na-wu. Bukan suara manusia, bukan juga gema kabut biasa. Suara itu berasal dari gunung, dari kedalaman batu, dari inti kabut yang seolah menyebut namanya sendiri. Janawu menelan ludah, jantungnya seakan berhenti sebentar. Ia menundukkan kepala, merasakan bagaimana tanah bergetar di bawahnya, kabut berputar liar, dan batu seakan menelan serta memuntahkan energi serupa napas kehidupan. Ini benar-benar aku, bisiknya, gemetar. Suara batinnya nyaris tenggelam oleh desau kabut. Namun jawabannya datang melalui getaran yang semakin kuat. Kabut di sekelilingnya berputar, membentuk pusaran tipis yang menempel di tubuhnya. Angin yang dihasilkan bukan hanya dingin, tapi berisi sensasi, emosi, dan memori dari mereka yang menorehkan nama sebelumnya. Janawu merasa tubuhnya seakan melebur dengan batu, kabut, dan sejarah panjang para murid yang gagal. Resi Tuli dan sosok lain yang sempat menatapnya kini tampak samar di balik kabut,
seperti siluet yang menegaskan bahwa apa yang terjadi bukan sekadar ritual, tapi pengakuan dari Gunung Semeru sendiri. Janawu menunduk lebih dalam, dan pada saat itu, ia menyadari sesuatu yang menenangkan sekaligus menegangkan. Nama yang ia torehkan bukan hanya guratan di batu. Ia telah mengikat dirinya pada jalan kabut, menjadi bagian dari dunia yang menuntut keberanian, ketekunan, dan tekad tanpa akhir. Suara gunung itu berulang, kali ini lebih tegas, seperti mengucapkan persetujuan, Janawu. Getaran kabut dan batu bersatu, membuat udara berdesir liar di sekitarnya. Hanya ia dan jalan kabut yang kini berdiri tegak, menyambutnya. Janawu menatap batu sekali lagi, seluruh tubuhnya gemetar, tapi matanya kini bersinar. Ia bukan lagi anak yang takut, bukan lagi tamu yang hanya menapaki lorong kabut. Ia adalah bagian dari batu itu, bagian dari nama-nama yang abadi, bagian dari jalan kabut yang menunggu langkah berikutnya. Kabut berputar semakin liar, menelan dan memuntahkan cahaya dari permukaan batu. Getaran merambat ke setiap pori tubuhnya, seolah gunung itu sendiri mengukuhkan posisinya. Janawu mengangkat kepala, dan dalam bisu yang penuh arti, ia tahu satu hal. Dari saat itu, ia resmi berjalan di jalan kabut, dengan namanya yang kini bersinar di antara jutaan yang lain, dan gunung, kabut, serta batu itu, menyebutnya lagi, samar namun pasti, sebagai pengakuan bahwa ia ada, ia bertahan, dan ia telah memilih jalannya sendiri.